Madaydayaw ti Apo, kararwak idaydayaw mo ti Apo. Idaydayaw ko ti Apo iti unos ti panagbiag ko. Kantaak ti Diyos ko kadagiti salmo agingga a mauyos ti anges ko. Agnanayon ti panagturay ti Apo. Wen o syon, agarin to ti Diyos iti amin at tiyempo. Madaydayaw ti Apo. Agkararag tayo. Bendito ken managayat nga amami, o Apo Diyos pudno launay, Apo ti kinamanagayat mo kada kami, tauray pay ti bugbugtong mo nga anak, Apo Diyos, ket insagot mo para kada kami. Iti daytoy, Apo Diyos, sanay singsingayan nga panagdaydayaw mi, dawaten mi nga rod, Apo, iti bendisyon mo. Nga iti panagdaydayaw mi babaen kadagiti musika, o Apo Diyos, mainayon manen na bendisyon kadagiti bibiyag mi. Ket iti panangawat mi, o Apo Diyos, iti dagitoy nga mensahe babaen ti kankanta, maparag-o ken maparegtapay, Apo, iti pamati mi ken panagtulnog mi ken ka. Pakawanen na kami kadagiti nakabasbasulan mi, o Apo Diyos, ket palubusan na kami nga pabaruen nga inaldaw, Apo, iti ingkam pamati ken ka. Dagito nga rod, Apo, iti kararag ken araraw mi, iti nasantuan nga nagan ni Apo mi nga Jesus, manubot ken manangisalakan mi. Amen. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak, ti Apo ti mangted ti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak. Agtalek tayo iti parabor ti Diyos, ipudno tayo dagiti basol tayo. Maawis tayo, nga agparintuming, kidawek ti intay isasango kinaapo, ket kidawen, iti pamakawan na, bayat ti panagtugtog ti organo. Pakawan
agkararag tayo. Napudno ka o Apo, ipudno mi asaan kam ang nagtalek kada kayo, nagdwadwa kam kadagiti karim, saan mi nga ingkan kano dagiti bilin mo, ket sinarangit mi ti Espiritum, pakawanen na kam Apo, ikan na kam ti puso amang namnama, mata ang makakita ken biyag amang mangyaninaw, ti umay alawag ni Kristo. Amen. Amen. Apo, iturong na ken ka, palanasem ti dalan mo. Agranyagem kad rupam kanya katos sikati pagnaeda. Amen. Ti kandila ti rag-o, amaawagan pa'y iti kandela ti pastor. Parangarang ti rag-o iti yaay ni Kristo, ken panagrambak iti panakepasngay na. Ti kolor ti rosas ket simbolo ti panagbaliw ti kasasaad. Manipod panagbabawi agturong iti rag-o, kas umas asideg tayo ti aldaw ti Paskwa. Ti manawenda ket idi addada iti dalan. Nakita da manen, day di bituin, ang nagparang ijay daya. Idi makita da, anyan raksakda, anyan aragod. Indaldalan na ida agingga ang nagsardeng iti ngatwen ti balay ayan ti ubing. Simrekda iti balay ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng ita ak nagrukbam ken kuana. Alpasan na inwarda dagiti sagsagut da balitok insenso ken mira ket ida tonda ken kuana.
kakabsat daytoy iti tiyempo nga panangurnong kadagiti sagot nga agpaay iti panakamentenary ti iglesia tayo. Maawagan dagiti ushers. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat, good morning! Agyaman tayo kenapo, iti daytoy nga kanito, kat sangsang kamaysa tayo nga iselebrar, ken bigbigin tayo, iti daytoy nga aldaw, iti spirito, iti Paskwa, babaen ti Christmas kantata, nga idangulwan, dagiti koro tayo, kas paset ti mensahe, manggigan tayo ti mensahe, ti kanta, ti koro, iti daytoy nga panawen ti Paskwa. Ket isagana tayo, dagiti puso, ken pampanunot tayo, tintay panakadingeg, kadagiti mensahe ti kanta, nga inda ipaay, kanya tayo iti daytoy nga aldaw ti Apo. Ken kastamet, kadagiti kadwa tayo, iti online, nagyaman tayo, tagtultuloy nga panakipasetyo, ket kidawik man nga pakipost, yo kadagita cellphone nyo, nangrona kadagita kailian tayo, kapamatyan tayo, wenno nga kailukanwan, tapno kastak maamuanda nga ada iti gimong, ti panagdaydayaw, dito'y Central United Methodist Church, dito'y Calao, Manila. Tapno kastak maawis tayo isuda, tapno manay-nayunan pa dagiti kadwa tayo nga Ilocano, nga agdaydayaw, ken Apo kada Domingo kakabsat. Kastamet nga kablaawan tayo, dagiti kakabsat tayo nga iti nagbabaitan tayo, agyaman tayo kini Ate LV Juan, kini Kuya Jenny Juan, nga taga Palasyan San Agustin, kadwada ti kanakan na, nga gisiskwela iti PUP, ni Vince Lamot. Kidawit man ti panagtakdir da, kabsat. Ayan, welcome po. Ayan. They are from naggapo day San Agustin, sangsangpit damat nga idilawas na nga naggapo ijay Madera, California. Ayan, giyaman tayo. Ken kastamet nga
bigbigin tayo ti kadda, dagiti kabsat tayo, ti balot family, ayan, nagyaman tayo, nakadwa tayo manen isuda, iti service tayo dito Ilocano. Kaya na dapat dagiti baro nga first timer kakabsat, nga datoy nga hamingan aala, naganda, ket kidawik man, dagiti associate lay leader tayo nga pakialayo dagiti nagnaganda. So, ken kastamet kakabsat nga kablaawan tayo dagiti agkasangay ti birthday da iti daytoy nga lawas ket tatangal daw ket na Ate Let Colyarin dadta ni Ate Letin Ate Let Colyarin ni Guyven Flores Lucio Jasaya Akang into no 15 ken ni Eddie Sadora kan ano ni into no 15 ken ni Doktora Joyce, tama ba Doktora Joyce, into no 15 ken kastamet ken ni Elmer Lacerna into no 15 ken kastamet ni into no 18 ni Faith Flores isumet ti birthday na. Ket jakmat ammo nga into no 20 gayam ke birthday ko kakabsat. Ket may upat apulo ket pito nga tawin ko meten kakabsat. Iti day tangal daw into no maawis kayo kakabsat. Into no birthday ko ngem mangitugot kayo into balon nyo kakabsat. Tapno kastaget sang kamay sang celebrar tayo. Ayan, joke lang. Isumet ti panagkasangay ko. Ken kastamet kadigiti nakadanon iti anibersaryo digiti kasarda into no 20 isumet ti anniversary ti chairperson tayo iti iglesia tayo ni Kuya Alvio ken Ate Lisa Bautista ken kastamet ken ni Eldridge ken Michelle Lariosa into no 20. Ayan, nagyaman tayo. Dapat digiti agkasangay. Ket agtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo iti panakaabot tayo iti panagkasangay tayo ken kastamet kadigiti nakadanon iti wedding anniversary da. Ket kalpasan ti service tayo kakabsat saan kay kumagaw awid adda basit Christmas fellowship and party tayo dito ilikod. Sakbay nga agsisina tayo manen iti daytoy nga lawas na mok nga adu kanyayo ti agaawid agnang runa digiti estudyante kalpasan ti bakasyon manen amok nga iti probinsya tayo ti pakaaramidan. So nga luklukwek dagiti pastor nga kadwak gapu ta agbabakasyon dagiti Ilocano dapat agbakasyon nakmet kunak di damot kayat. So nga aging na into no daytoy tamok nga maudi into no 2022 o 23 iso ti panagaawid tayo manen aging ganat Christmas ken aging ganat baro nga tawen ken kastamet nga into no Martes iso ti rugi iti simbang gabi tayo ket ti Ilocano service ti in charge ket sapay la kumata ti koro tayo agkantada into no simbang gabi tayo into no 16 to oras ti alas 6 ken kastamet datayo ti mangted iti baset nga pagbibinga lakamin tayo nga merienda kalpasan ti simbang gabi tayo. Kedawek man ti agtutubo dala basit kano 30 seconds report da kano. Sakbay nga ka tayo. Naimbag nga bigat yo amin. I am Cyprian Sevilla from the Central UMYF, and we invite again anyone ages 12 to 23 to join and be a part of this year's Christmas Institute, which will be held this December 26 to 30. Christmas Institute is a place for us as youth to get to know the Lord better, grow in our faith, and to have fun with other youth. So, if you have any questions, you can message the Central UMYF Facebook page. Thank you very much, and we hope to see you at CI. Christ above all. Ayan. Thank you very much, Cyprian. Ken naimbag nga bigat tayo amin kakabsat.
Iti epistola tayo ti daytoy nga bigat ket maadaw iti surat ni Santiago iti may kalima nga kapitulo ken bersikulo 7 aging gana 10. Aganos kayo nga rod kakabsat ko, aging ga iti yaay ti Apo. Kitaen yo ti anos ti mannalon iti panaguray na kadagiti napateg abunga dagiti mula na. Si aanos nga aguray iti damo, ken iti naladaw atudo. Nasken met nga aganos kayo, papigsain yo tinamnamayo taasidegen ti yaay ti Apo. Kakabsat di kay agdidinayamudom tapno di na kay tuokumen ti Diyos. Asidegen ti ukom ket si sasaganan asumrek. Kakabsat lagi penyo dagiti profeta a nagsao babaen tinagan ti Apo. Isuda ti pagulidanan tayo, iti kinaanos nga agibtur iti panagsagaba. Amen. Kidawek man ti panagtakder tayo amin kakabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Mateo ti may kasangapulo ket maysa nga kapitulo bersikulo 2 aging ganat sangapulo ket maysa ket kastoy ti mabasa tayo. Adda ni Juan ang mamunyag iti pagbaludan idi madamag na dagiti aramiden ni Kristo ket imbaon na ken ni Jesus ti sumagmamano kadagiti adalan na. Sika kaditi imayto kas ingkas kasaba ni Juan wenno agpadaan kami iti sabali sinaludsod daken kuana. Simungbat ni Jesus agsubli kayo ken ni Juan ket ibagayo ken kuana tin nangeg ken makita tayo. Makakita dagiti bulsek, makapagna dagiti pilay, mapaimbag dagiti agkukutel, makangeg dagiti tuleng, mapagungar dagiti natay, ket may kaskasaba tinaimbag adamag dagiti napanglaw. Nagasat ti tao adi agduadwa kanyak. Idi pumanaw dagiti adalan nagsao ni Jesus kadagiti tattao maipapan ken ni Juan. Idi napan kayo ken ni Juan ijaylet ang anya aya ti ninamnamayo a nakita maysa aruno mayangin-angin anya kaditi napanyo kinita maysa a tao a nagkawes iti napintas a pagananay kinapudno na palasyo ti pagnaidan dagiti agkawes iti kasta ibagayo man anya ti napanyo kinita profeta wenno ibagak kada kayo nang nangruna pay ngem profeta ti nakita yo. Tani Juan ti sarsaritaen daytoy apaset ti nasantuan asurat adtuyak a babaunek kuna ti Dios ibaon ko nga umununang ngem sika tapno isagana na ti dalan mo laglagi penyo a dagiti amin a tao anay anak awan ti nang nangruna ngem ni Juan amamunyag, no pay kasta natantanok ngem isu ti kanumuan a pagarian ti langit. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Saka ken lawag.
Awaken us, O Lord. Oh, that you would rend the heavens and come down, that the mountains would tremble before you. Since ancient times, no one has heard, No ear has perceived, no eye has seen any God besides you who acts on behalf of those who wait for you. you come down to the help of those who gladly do right, who remember your ways. Do not forsake us, O Lord. Make haste to help us, O Lord, our salvation. As the deer pants for water, our souls long for you. Awaken us, O Lord, for we are your people. Kyrie, Kyrie, Kyrie eleison. mercy on us.
My soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior. For he has been mindful of the humble state of his servants. To us a son is born, to us a son is given. His name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Those days, Caesar Augustus issued a decree that a census should be taken of the entire Roman world. This was the first census that took place while Quirinius was governor of Syria. Everyone went to his own town to register. So Joseph also went up from the town of Nazareth in Galilee to Judea, to Bethlehem, the town of David, because he belonged to the house and lineage of David. He went there to register with Mary, who was pledged to marry him and was expecting a child. While they were there, the time came for the baby to be born, and she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in cloths and placed him in a manger, because there was no room for them in the inn. There were shepherds living out in the fields nearby, keeping watch over their flocks by night. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were very afraid. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is Christ the Lord. This will be a sign to you. You will find the baby wrapped in cloths and lying in a manger." Suddenly, a great company of heavenly hosts appeared with the angel, praising God and saying, Gloria! Gloria! Gloria in excelsis Deo! Glory to God in the highest. Praise the Lord.
Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus. When the angels had left them and gone into heaven, the shepherds said to one another, Let us go to Bethlehem and see this thing that has happened, which the Lord has told us about. So they hurried off and found Mary and Joseph and the baby who was lying in the manger. When they had seen him, they spread the word concerning what had been told them about the child. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus.
Magandang umaga po sa ating lahat. Isang kagalakan po para sa akin ang makatayo rito ngayong araw and to share a testimony of God's love, faithfulness, and the many ways He has moved throughout my life. And as we celebrate this Christmas season, and as we lift this year's cantata, Let Heaven and Nature Sing Gloria, I am reminded once again of how truly amazing God is. In our big moments, in our quiet moments, and even in the unexpected ones. Even from a young age, ako po ay exposed na sa mga Sunday schools, children's camp, Christmas Institute, and different ministries. From dance ministry to serving as a youth officer and now being part of the Ilocano Chancel Choir. And I am thankful to have grown up in a family that taught me to know God. And even before, I didn't realize that all of these experiences were part of God's plan, quietly building a foundation in my heart. He was already planting seeds that would one day grow into a heart of worship, a heart to serve, a heart to show up, and to trust Him even when I don't feel qualified. And now that I look back, I can only say, Lord, You have been preparing me all along. Bilang estudyante po sa Health Allied field, of course, it wasn't easy. Years of studying, hospital duties, missed Sunday services, and choir practices, and I also remembered even joining last year's cantata after a long 16 hours of duty. But through all of that, God sustained me. And this year, He answered my prayers I had carried for so long. Ako po ay isang anak ng isang OFW, isang seafarer. This season of my life became even more meaningful to me. Since nagsimula po akong mag-aral, ang aking papa was never able to attend any of my recognitions or graduations because he was away working hard for our family. Ang meron lang po siya ay pictures and videos na sinesend po namin sa kanya na lumalakad po ako sa stage, kumukuha ng mga certificates and medals. Ito po yung mga moments na sa cellphone niya lang makikita. But God, in His goodness, made a way. After years of waiting, God answered a prayer I had quietly carried in my heart. When I finally received my bachelor's degree last June, my papa was finally there. Present, smiling, and proud. For the first time, hindi na niya kailangan panoorin iyon sa kanyang phone. He was right there sharing a moment with me. And in August, I took a leap of faith, took the board exam, and by God's grace, passed the medical technologies licensure examination. It wasn't easy. There were moments of doubts and uncertainty, but God reminded me long-awaited prayers are not forgotten prayers. God hears, God remembers, and God answers in His perfect time. But this year wasn't only about celebrations. This year, my family and I also walked through grief. I remember just before, 3 days before the board exam result came out, I sat beside my lolo and whispered to him, Lo, nakapasa anak, di ba? Medtech na kon. Then just days later, God called him home. Isa siya sa mga tao na nagpapaalala sa akin nga, agturpos ka agbasa, aggraduar ka. It broke my heart. But even in that pain, I experienced God's comfort, His peace, and His love that was more than enough. Even in loss, He held our family together and showed Himself faithful. Life brings unexpected moments, changes in plans, and seasons that stretch us beyond what we think we can handle.
But I've learned that faith and worship are not only for the easy days, they are for every moment. It is choosing to honor God in the ordinary, in the busy, and in the uncertain. Life may bring many challenges, but we continue to trust the Lord and honor Him through our songs of praise and through the way we live our lives. Life's obstacles don't stop our worship. They make our worship deeper. Innak ipatalged, Apo Diyos, iti amin na tiyempo, iti amin na panawen, agtultuluyak nga agservi ken kumamang ken ka. Let heaven and nature sing is not just the title or the theme of this year's cantata. It is a reminder that all of creation praises God, not because everything is perfect, but because Christ has come. Nature sings because God is faithful. The world may shake, but Jesus remains the same. Our plans may change, but His love never does. And as we offer these songs to the Lord, may you hear more than our voices, but the heart of Christmas itself, that God's grace has come near. His faithfulness is unchanging. His presence is with us, and through Jesus Christ's coming, we celebrate the true reason for this season, our Savior who brings life and hope. May our lives, just like heaven and nature, never stop singing about the God who saves, the God who strengthens, and the God who stays. To God be all the glory. Jesus Christ, God's only Son, the radiance of God's glory, the Rose of Sharon, adoramus Adonai. Jesus Christ, Foretold by prophets, announced by angels, worshipped by shepherds, Adoramus Adonai. adoramus Adonai. Rose of God, of bright
and nourished by the light of the star in hand tonight, watered by the Father's plan, rose of God, the Son of Man. Adoramos Adonai, angels sing their lullaby. Sweet as rose of God is He, Jesus born of Mary free. After Jesus' birth, Magi Wise men, eagerly followed a star they had seen in the east and came to worship the child in the place where it shone. when they saw the star, they were overjoyed, saying, Hallelujah! Alleluia! We worship the King. They opened their treasures and presented him with gifts of gold, incense, and myrrh, saying, Mountain and tree,
Messiah is come. A Savior is born. Kyrie eleison. With the prophets we proclaim. Laudamus te. With Mary we petition. Benedicimus te. With the angels we rejoice. Adoramus te. With the shepherds we proclaim. Glorificamus te. Let us with heaven and nature sing, Gloria! Gloria in excelsis Deo.
Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggidda na pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Kakabsat, idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Kastamet iti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakaserra akahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin sagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman iten naragsak puso mi. Amen. Agtultuloy kami nga agdayaw ken agyaman ken idaton dagiti biag ken kastamet dagiti pagkapullo panagyaman ken daduma pay nga daton nga ipaaymi ken ka. Maawat kuma sangwanam o Apo ket agtultuloy nga mausar kadagiti amin nga paaramid misyon ken ministeryo ti iglesyam. Ken kastamet nga iparupok mo tinananay paya bendisyon kadagiti anak mo tapno agbalinda met nga parabor pay kadagiti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Rabi agting
tayo nga rod kakabsat, maawis kayo, dagiti amin nga, dati kaya't nga pagyamanan kaya na po, diti sangwanan, tapno kastagit. Idatag tayo, dagiti biyag tayo, kararag tayo. Amaming sa dilangit, agyaman kami, iti daytoy nga kanito. Ngayon pa mo, agundaway, tapno kasta. Ipaimi ti kangatuan, panagdayaw, babaen, kadagiti, mensahe iti Paskwa, babaen, ti Christmas kantata, ngayon pa ay iti Ilocano Chancel Choir. Ken kastamet ti testimonyo ti kabsat mi nga ni Maika. Hagyaman kami, wapo, ti kinaimbag mo, kas maysa na tinipon-tipon mo nga iglesia dito'y Central UMC, kastamet dito'y Ilocano Service. Ipaimi nga rod ti kangatuan na panagyaman ken panagdayaw wapo, kadagiti amin nga inaramid mo iti biag mi. Adaman dagiti nagdalyasatan mi iti biag wapo, adaman dagiti balegi nga magyaman kami wapo. Tagtultuloy nga ti ayat mo, ti mensahem, ti grasyam, nga impaay mo kada kami babaen, iti espiritu ti Paskwa wapo. Naparparegta kami, tap nagtultuloy kami nga agtalekken ka. Agyaman kami kadagiti bisita mi, iti daytoy nga kanito. Agyaman kami dagiti biag, dagiti Juan family nga nakadwami, ken kastamet kadagiti nagkasangay iti daytoy nga lawas o apo. Agyaman kami kadagiti biagda. Kastamet nga bigbigen mi iti panagkasangay iti father ni Fiscal, ni Tatay Dion Dayag o apo nga panagkasangay na metata. Kaya nagyamang kami met ti isasangbay ni Kapitan manen ti sumagmamano nga bulan nga nayadayo iti pamilya na tapno gapo iti ayab ti trabaho nga impaay mo. Kaya tagyamang kami ti panangsaluad mo aging ganat nakadwami manen kas may sangang gimong ken kastamet ti pamilya na. Ken kastamet ti OFWs mi o apo nga si Mangbay o apo iti daytoy nga panawen ti Paskwa. Agyaman kami, ta nakaawid da tapno kasta. Makadwada dagiti paset ti pampamilyada apo iti daytoy nga panawen ti Paskwa. Karkararag mi met ti salunat dagiti kakabsat mi nang nangruna ni Tatay Dion Dayag, kastamet kini Mami Luz Ramirez, ni Nanay Anita Larida, kenda dumapay nga dagiti masaksakit sa gubanit nga paset ti pampamilya ti tunggal may sa kanyami. Si kakadi ti mangipaay ti kinaimbag o apo, agasam kadi dagiti napisikalan nga bagbagi dagiti anak mo apo. Tapno kastakit mariknada iti pigsa karadkad tapno maituloy da dagiti aramid nga inkomit mo ti tunggal may sa kanya. Gyamang kami met ti panawen, oras, ken presensya, titunggal maysa kadagiti anak mo. Naggapudaman kadagiti na duma-duma nga lugar dito yung Metro Manila, at dagiti imay, Simangbay, tapno kasta, bumisita kadagiti paset ti pampamilyada. Agyaman kami, tika dada o apo, kas mangipakita, iti di maputid nga relasyon da ken ka, babaen, ti agtultuloy nga panagdayaw da, ken panagyaman daw o apo. Sangsang kamay sana kami kadi nga repeten o apo. Ket bendisyon am ti koromi. Tagtultuloy nga inda panagserbi babaen kadagiti mensahe iti kankanta o apo. Nga ipayda ti tunggal panagdaydayaw mi iti gimong mi o apo. Bendisyon am isuda apo. Kadagiti panagadal da, kastamet kadagiti aramid da, ket ikam matalek memet o apo. Dagiti panagawid manen dagiti kakabsat mi kadagiti naduma-duma nga lugar da iti daytoy nga bakasyon nang nangruna kadagiti estudyante ken kastamet sumaruno dagiti kakabsat mi nga dati trabaho na. Wen apo repeten na kami kadi nga adan maysa pamati panagserbi ken ayat o apo kas maysa nga iglesia. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagbasulan mi kas pamakawam mi met kadagiti amin nakaaramid iti basol kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Umay
atime dagiti angheles ket no intay tumaamuan inda panagdayaw inkay tumetan kantaan ti mangisalakan. Amen. Iyama kenan akuma, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangguna, di langit ken di dagat. Amen. Kakabsat ko ken Kristo, tingimong tayo ket nalpasen ngem ti panagserbi ket agtultuloy. Ipay ti agtultuloy nga Dios tayo, tinananay nga talna, kapya, bendisyon, iti amin at tunggal, amin ti tunggal maysa kada tayo, iti amin a panawen nga panagserbi tayo ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Naimbag nga agsapa kada tayo amin kakabsat, ket alike daytoy nga gundaway, tapno ite daytoy Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Mr. Mark Aldwin Kadeng in grateful recognition of his invaluable service and musical excellence as conductor during the Christmas cantata of the Ilocano Chancel Choir held at the Central United Methodist Church on December 14, 2025. Signed by yours truly, Ilocano Chancel Choir President and Ilocano Service Pastor Reverend Genesis Galanza. Ayan. Also to Mr. Paul Bella as the pianist. To Mr. Carl Vian Ereño as the percussionist. To Miss Vanji Cruz as the violinist. To Mr. Ads Mendez as the narrator. And Miss Casey Galanza as also the narrator. Ket
kabsat alike daytoy nga gundaway as the President of Ilocano Choir, tapno iebkas ti income panagyaman kada kayo amin nga inaramat ti Apo, tapno agbalegi iti daytoy nga Christmas kantata, ken itinapalabas nga Concert for a Cause, ijay Santa Maria UMC Pangasinan, ken ijay Baguio First UMC Benguet. Sa ministerial team po ng Central UMC, headed by our dear Administrative Pastor, Reverend Carlos Onilia. Thank you po for letting us go to other local churches at sa pagpapahiram po ng van ng church. To our Team Puyog family, President Attorney Des Macaraeg, thank you so much po at lagi po kayong nariyaan physically and through prayers. To the sponsors po ng Team Puyog, di ko na po kayo maisa-isa. Kadagiti manong ken manang mi nga former IC members, thank you for your unending support. Sapay la kumata makadwada kayong tumanen nga agkanta iti Ilocano service. And to my dear Ilocano Chancel Choir members, agyamanak iti time, talents, treasure, ken ti sakripisyo yu. We are blessed to be one family, letting God use us to sing for Him and to be a blessing to others. And most of all, we thank the Lord. Marami po ang obstacles, doubts, and pressure na aming pinagdaanan, but the Lord is so good and His grace was sufficient to us to be able to deliver His message today. Thank you po, and God bless us all.